Benglong long puri de siksidu area puri de asam che mesar mu pulo ja ke kar benglong long siksidu area ke ge mente kala wa la ka kapre ka hoy long puri ka kapre ka dem ke da bange megalo che mesar pulo je kar benglong la pe megalo ke hoy ke apra सरकार तुम के फ्लाक आते हैं दो पोल हसो ते तुम कोई ना पोसे बang ये देख लो लगे अति भी मंगे ला dalang तुम आता अब थाया तुम चिफ मिनिस्टर का नहीं देख अलाम ना तुम देख लो नहीं नी तुम के itu kai beno CM ba asam chin sa ba na tha ting tu ke kro lo ke ade itu hima da ke lo de adim da lo e tu ke kro lo pe tu tha na pu pe pe ni tu ke agency along leta me ke le phan ki pg pu bang ke la bang ke mata te lo abelo la bang ke sarkar tu bang ke phla ka teng sin kro lo so teng ba si tu ke dora pe chora pe kam tem ra pe dang pu la ba la ge me te policy ke kar beng long thomas council area ke la bang da ke ro lam de ka pe kar beng long thomas council waktu bintim da meeting lo non sarkar pen la da boda area la to toar ve tip katia pon me inti katia pon lang ve tin tia patumi sidi tum ane kar benglong thomas council cm si phalo ta emedi tum dolo kadu do thailo mc em tu lo da se non bake basically central pensi tribal area development po phan pensi non bake 19 department phan ke border long si basically ke da ko bang klem pon po ta si ke klem tang ta dolo no ke klem je bang ta sarkar da non mana karbino thomas council long alunang le alo je tribal area development pan pan 9 department pini pen bo tadi ke pan ke dpr te ana po da so dipa central along lo nang po ha tum bang prabling pen ta chlo nang bo ta section po la ga dak development un basically ke towar lo me lo lang lo community hul lo pen state pen kan tot perte tawar be tawar tiar po apen se bang dak bang ke kapre beteni ta do po atumi gilong ten beteni do po iving do po apen da ke hem so ga bedim takim tang te din te pitang po ai asman bharo long dit na pe long po achela da ba ke central tum si project bang si nong deng da la so deng ke patumi si alu nang le lo tum mi ting wa ta to ko lo ati ning thelo la so skim bel bang ke tum border area pen dang lo ang tan ni tum ka do tribal area ka beng long ang bong puita la so skim bel bang ke pen ang ka ching tur pon je pan tum te kon lo la ke sompon je pamba ke la bagai long ti to sompon na po te ke jimai sing sai kan si klem pon na po don dak le po ho dak lo bang a me le ban da bang lo asam ban da ba lo li tum ta to lo hakki lo ngang dak bi nong lo la ke la ta prang ke long long ni ke pang hang du la ban da prang ta so lam de jeng bai pom lo non ke la tum lang to long po hu he la po he da po hu ji pom po i lo non ke tum da u ni de lo asini tum ta sarkar pang pu ba ke pilar ba ke tum along tin abang ta dat krisi krihini bagdo aso krihini da pilar ke re erected kori dei po to ta demand lo pe claim pot pola ba ke ta itung bong kam da ke claim kli itung ke kaching ba pen si claim po de da ke itung hima do penal pot da banga adim banga anyok e pona afran song apa ha banga le ka pong ho ba lo no ke both side agree si da banga itung claim pona po both side join dam si don son me ke le ben ta ba lo itung ta bang lo da pilar mane pong ho da thek long lo la to dem bang ke le tiap thuni bang ke le immediate la bang ke claim ponya kam la pe so ka tung claim pon po la ba solangdo kaching hon il tum kar bin long ra do ana kan la pen ge pinin il tum da kaching hon nai il tum 20 nong boi thalang so il tum mla sara ke hai kami pinilang dak il tum che tong igra pet lo pini la si la bang so aklam long mate la bang so hong jai pen ni bi nili tum pen si tame kar bilu charle song pen tame si eson pen bai nil tum pen tame si ning duk lo je la pusona asai nili tum phan apong lo nili tum meghaloi pen akasik sa ke lo la sinon rui le thot alang litum la bangso asai lang no bang ke nang klem bong pini anian ta la si ke dam tang ni litum la dak asama chi minister alang li pensi tamik ahoya dui lama puthak ni litum karbeng long autonomous council cm pendang lok iltum mla sar mla tum pen an tame lang litum chingki chingwai pon lo asila so ka chingki chingwai long pen alam the alang litum ka separat to alam the abang ke la hello permanent solution bang ke border long ke la ke non het non din pen le la bai hoi a pilar doi ke som da kali det lo lake ho ahoya dui ahawar ke thak lo pen silai ke nang ke som a pilar pina na silai huya pilar a farman non ta me nili tum ning sam lo ning arong lo nili tum phan puthot la bangso pilar mate la bangso ahoya dui long jitu surup sodak atemona bang ke mon sam ke banji farman nili tum karbing long autonomous council pen hoi nili tum dr cm tuliram sara ke hai na pen ke li tum da kaching hon 20 nong boi thalang so mla sarup sing terona ke hai pendang lok nili tum alang li tum along ahoya dui long mon sam donangji mon sam pen se nili tum ladak
Choklem long chodam long nangji pua farman nilitum pusi tame CM sarake hai phan se tame nilitum pen tame lam thita pale iglo lapen ke prapjin pen nilitum phan lahai hoi ahoya dui long jitu na pano hok pi pilar an tame alang litum nang som pi pon pu bangsi ninggi pon iglo lapen ke Meghalaya chief minister jitu kaninggi pon ladak la jitu ahoya dui jitu ke plak wet ateng pen chitu wet nang chithak wet nang lapen nilitum Karbi Anglong along ke block 1 block 2 ke anutin along tin ajai long tame munitum lahai hui block 1 block 2 bang ke Meghalaya parlo pondet pu pusi jethan tri titi tasi halaso aling alam se tame nilitum chini du niglo block 1 block 2 la bang ke nilitum Karbi Anglong along li bang ke nilitum ke puri dunde lo athima lage nilitum 6 schedule area pina 6 schedule area long ke nilitum longle phelang ke lage non head non din penle bang na pi ponda kali lapen aron tame bang na semar pilo lapen laso aron along nilitum tame kaiker jabdun thipji lapen sorkar aphan nilitum kachuning ri bang ke lapoilo prapjin pen nilitum phan lahai hui temon lang no lahai hui out lang no bang ke ladak put lason ladak nang peman mera bang ke non eksan ke bang ke abedet nang pu bus nilitum Karbilo charli asong menta appeal lo chuning ri lo lapen both side Assam state government lapen Meghalaya state government atum phan tame politically lapen administrative atum phan tame nilitum Karbilo charli asong pen achuning ri lo nanglitum pusi tame labang so samjin pen monsam kapadu nangji phan bangke ilitum khai so ilitum tribal hijan ke lason kache bhonga charwa sai bangke jelangno dak hijin so me asino ne phang ke bangji bangke lai bui asai langno amu wangwe sai bangke chuklem ke desi ke me lapu atum talo hapu atum talo lapen nilitum pu Karbi Anglong pen bangke lake hokpet nilitum ke chekrong deji nilitum pu pen ke pinian nian da nilitum lason claim plela nasi ke bangji ana por si tame nilitum chidia seroina pen chomang khai than pusi tame nilitum Karbi Anglong long nangke doduna chomang alang litum han tame nilitum chinghon po nang po dora pet nang po thagra pet nang po lapen Karbi Anglong pen angtang non Meghalaya long ke do litum Karbi tum pusi tame alang litum ta haladak Meghalaya long ke do duntang atuman haladak arona teng pen haladak bang kirim gibi arona teng pen alang litum tame dodun pame thak dun pame nang po pusi pini nilila bang so ajai mek nilitum Karbilo charli song men tame rada thengno mati solangdo Karbi Anglong rado ana pan tame nililam theng pale kardong